Kan Pathian biaknak hram kan thawk cang lai. Baibal carelnak le thlacamnak ka rak ngeih lai. Baibal ca ka vun rel ta lai. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. Amah cu a kan sertu a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si, a tuurun kan si. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan Pathian kan Bawipa, na ca an ṭhathnemhnak le santlaihnak zong kan ngei lo nain nihin ni tiang na ceu khuadawh na sermi chungah Bawipa, thlarau a taksa damnak na kan pek i nangmah sinah kan duh kan herhmi vialte halnak caan ṭha zong na kan pek caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Nihin ni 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 thiang ni zongah na fale minung tumte cu hika hmun thiang ah kan nunnak le kan sining vialte na sinah rak putin Bawipa nangmah min thangṭhat ding a timhtuahnak kan ngei. Kan nunnak kan sining vialte a kan hngal dihtu le a kan cohlangtu na si bantukin na thaizing caan ah hika hmun ah nangmah min kan in thangṭhat lai tikah hin Bawipa nangmah duhning aan thangṭhat khomi fanu fapa kan si nakhnga kan nunnak le kan caan kan zeizong vialte hi nang nih na duhning kan hmang ko tiah khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah lawm thla kan cam kan Pathian. Amen. Zarhkhat chung damnak ṭhawnnak he lam a kan hruai i nihin ni caan ah amah thangṭhat kho dingin lam kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak Bawipa thangṭhat ṭi dingin kan diar hna lai. A diar kho vial kan diar hna lai. Pakhatnak bik ah Bawipa a ṭha zungzal timi kan thangṭhat ṭi hna lai. Dingin a kan sersiam. Ka thu law na thla ding tangah ka pom law na kut ṭhawng lianngan in Rili a hu ding tetla hmanhseh, nang he ka zuang lai ti le sungah ka Pathian cu Bawi siangpahrang ka Bawipa nang na si ka hngalh. Innhmun ka Khrih chung lawngah a ṭhawnnak Dai tein sung ko tuah. Rili a hun i ṭekka hmanhseh, nang he ka zuang lai tile chungah. Ka Pathian cu Bawi siangpahrang, ka Bawipa nang na si ka hngalh. Innhmun ka kawl, Khrih chung lawngah a ṭhawnnak Dai tein sung ko tuah. Rili a hung i ṭekta hmanhseh, nang he ka zuang lai tile chungah. Ka Pathian cu Bawi siangpahrang, ka Bawipa nang na si ka hngalh. Rili a hung i Rili a hung i ṭekka hmanhseh, nang he ka zuang lai tile chungah. Ka Pathian cu Bawi siangpahrang, ka Bawipa nang na si ka hngalh. Ka Bawipa nang na si ka hngalh. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek ko seh, kan zapi kan ṭhu. August ni hnih kum thong hnih le kum 20 Bawipa thangṭhatnak ni ni sunglawi dam tein a kan phanhtertu le amah thangṭhat kho dingin a biakinn thiang chungah siseh cun mah le umnak hmun cio tein siseh online in aa rak hrawm khomi aa pum khomi nan dihlak cungah Lawmhnak bia kan chim i nan dihlak cungah Bawipa daihnak um ko seh. Lamṭha kan hruaitu kan Bawipa min thangṭha in um ko seh. Nihin ah hin biakinn zongah ṭhahnem deuh te kan rak chuak kho i lunglawmhnak tampi kan ngei. Pakhat le pakhat i zoh tik zongah nan i lawm cio lai, nan tha tlung cio lai ti zong kan zumh. Bawipa nih lam kan hruai hram ko seh. Nihin ah Bawipa kan thangṭhatnak hnga ding caah a lamkip in caan a ngeitu, program a ngeitu vialte, hla kan hruaitu vialte nan dihlak cung ah lawmhnak tampi kan ngei ti zong hun chim kan duh. Pulpit kan zoh tikah pangpar zong dawh tein aa ṭamh i thinlung a hlerhlau ngai. Nihin i pangpar hi Pu Than Mang le Pi Bawi Thluai nih an nau an ṭa tlangval Tluang Er mual a kan liam taknak kum khat a tlin amah philhlonak le Bawipa sinah upat peknak caah tin an hlutmi a si. Chungkhur khar cungah Bawipa ṭhawnnak, hnemhnak le thluachuah um hram ko seh. Daw tein a kan ṭamhpiaktu, pangpar a kan ṭamhpiaktu cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Cun Innleng zongah pangpar um dawhdawh nan hmuh lai i pangpar dawhdawh nan hmuh lai. Mah zong khi Bawichin nu le pa le cun ICBC nubu an si. An cungah tampi kan i lawm ti zong hun chim kan duh. Mi tampi nih nan theih ciami a si. ICBC Honorary Pastor Reverend Dr. Edmund Zabik i a innchungnu Pi Ṭial Tlem kan nu mah hlawn nu cu takpum damlonak in kum khat le cheu chung a kuah hnuah nizan chun hnu suimilam pakhat ah a thaw dih i Pa Pathian sinah a kan dintak. Khrihfabu kan ngaihchia ngaingai. Khrihfabu chungah kan nu pakhat a kan liamtak tikah a hmunhma caah kan thinlung a lawng. Kan lungfak ngaingai ko sihmanhsehlaw Bawipa nih a rem a ti caah amah sinah a dinhter cangmi a si. Chungkhur khar le rualchan cingla le cun Khrihfabu caah thla cam cio u si ti zong kha hun in sawm kan in duh hna. Atu COVID-19 hi a dih rih lo nain thawng zong a hung ṭha deuh a cang i Cun pumh zong kan hun pumh khawh cang caah hin ṭhutpinak zong hi biakinn ah tuah si ko cang seh tiah zahan ah EC nih khua an khan i cucaah cun kan nu mah hlawn nu nih a tantakmi chungkhur khar ṭhutpinak program zong ngei ding kan si i tuzan August ni hnih zan le cun August ni nga zan cawn ni thum zan khi zan hnih hika biakinn ah hin suimilam pasarih ah ṭhutpinak kan ngei lai. Cun a ruak hi August ni ruk cawn nili Thursday ah khin funeral service tuah dih in thlan tla ding a si. Cucaah cun Khrihfabu chungtel kan dihlak siseh, cun hmun dang ka dang um ciomi dawtu vialte zong a siaherhmi paoh ṭhutpinak hmun ah rak rat cio khawh a si ti zong kha hun in thanh kan in duh hna. Tuzan suimilam pasarih ah hika hmun ah ṭhutpinak ngeih si lai i atu i kan ṭhut bantuk te hin social distancing guideline ning tein ṭhut a si lai i cun minung zong biakinn chung i zeiti mawi kan i tlum lo zongah gym ah khin ṭhut khawh ṭhiamṭhiam a si lai ti zong kha vun thanh kan duh. Cun ruakthlahnak he pehtlai in suimilam pakua le a cheu ah Thursday ni pakua le cheu ah body view a si lai i biakinn chungah hin a si lai pahra in pumhnak thok a si te lai. Cun bu in siseh pumpak in siseh siaherhnak langhter duhmi zun ngeih par pek a duhmi hmunkhat te ah cah a duhmi nan um si ahcun cah khawh a si. Pastor Hrang Cung Hnin sinah rak contact te u ti zong kha hika hmun hin hun thanh chih kan duh fawn. Cun zahan EC meeting biachahnak he pehtlai in biakinn hmannak le cun zung cawlcanghnak kong zong tlawmpal kan hun thanh ta lai. Kan theih bangin a luancia thlali thlanga chung cu biakinn ah zeihmanh cawlcanghnak ngeih kho loin um kan si. I sihmanhsehlaw atu thawk cun biakinn ah hin wedding tuah duhmi a um a si ahcun wedding tuah khawh a si cang. Amah belte atu kan i pumhnak sanctuary hi kan ṭhutdan hi puan a si caah Wedding cu zarhteni a si i zarhpini a pumh ṭhan ding kan si lengmang tikah khin ṭhutdan hi ṭha tein kan thianh kho lai lo ti aa phang. Cucaah cun wedding tuah tikah sanctuary ah hin si loin gym hall ah ṭha tein stage zong tuah i cun ṭhutdan zong ṭha tein sersiam dih i tlamtling tein hall ah tuah khawh a si ti kha hika hmun hin vun thanh kan duh. Cun nauchuak thar le chungtel thar thlacamnak zong thlali thlanga chung tuah lo a si i sihmanhsehlaw atu thawk tu August thla thawk cun nauthar thlacam a si harmi paoh nih nauthar thlacamnak biakinn ah ngeih khawh a si. Nauthar biakinn rak chuahpi khawh a si ti kha hun thanh kan duh. Cun member thar zong thlacam piaknak kan ngei cang lai. Cucaah August thla thawk in August zarh hnihnak le zarh linak lengmang ah hin nauthar thlacam biakinn a chuahpi duhmi cu a min pek in rak chuahpi khawh a si. Cun August zarh thumnak zarh ah hin chungtel thar ca thlacamnak le certificate peknak a um lai ti kha hun thanh kan duh. Cun zung a kaimi hna zungkai caan zong hi a luancia chung vialte cu cawn nithum ni ah staff meeting kan ngei. Cu dih hnu ah minung pakhat nikhat lengmang in kai si. Sihmanhsehlaw atu thla thawk cun cu hlan i zungkai tawn bantuk tein zungkai a si cang lai ti zong kha regular zungkai caan a si cang lai ti kha vun thanh zong kan duh. Cun a donghnak ah hitin pumhnak um ko bu ah online ah bikin mi tampi nih kan rinh rihmi a si caah le atu ning hin caan zeimawzat cu a kal rih ko lai ti hi ruah a si caah hin caan karlak ah hin online in Bible study, Bible cawnnak program hi ngeih siseh ti hi saduhthah a si i cu zong cu zan ah EC nih hnatlaknak le biachahnak ngei. Pastor te hruainak in zarhkhat ah zan khat lengmang online Bible cawnnak um lai i Zoom in cawn a si lai i zapi caah khan thlah ṭhiamṭhiam a si lai i mah cucu thok caan le a tuah ning le ani kong kha felfai tein thawng kan rak thanh ṭhan te lai ti zong kha hun thanh kan duhmi a si. Kan thawng thanh khawh tawk cu mah vial hi siseh law zeidang a herhmi kan hrialmi um sual le a hnu caan ngeitu nih an rak thanh ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Siahcun hmun kip ka kip in a kan pumhpimi, inn kip in a kan pumhpimi le atu ni biakinn thiang a ra khomi hlasa ding kam in sawm hna. Kan zapi te kan dir hna lai. Maw a tlau i a bami rakir tuah tuukhal ṭha nih cun an lem lengmang ko. Kham awkah an kawl, thlah awkah an hngah, rau lo tein a sin a rak kir tuah. Nem tein an auh, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an auhnak kha ngai tuah. Nem tein an auh, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. An hngal ko rih, zeicah na thi lai? Saupi tuurun chung in tlau cang hmanh law, a nunnak thi in nangmah kha an ṭah. Khuaruahhar dawtnak chim khawh lomi cu nem tein an auh, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an auhnak kha ngai tuah. Nem tein an auh, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra. A bia kha ngai tuah, a dawtnak ruat tuah. Nangmah sualnak kha thing cungah a in, ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak cu a sermi remnak thawngin a pek cang. Nem tein an au, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an au, na kha ngai tuah. Nem tein an au, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. Lam ding in lut tuah, lam tak in lut tuah, Jesuh in lut tuah, innka kha a si. Amah nih nem tein an auh lengmang. Ra lut tuah law tlau ṭhan ti lo ding in. Nem tein an au, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an au, na kha ngai tuah. Nem tein an au, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Thla kan cam hna lai. Dawtnak in nitin lam a kan hruai i kan pawngte ah a kan umpi zungzaltu kan nih kan biakmi kan Pathian. Bawipa nihin ni caan hna hin nangmah thangṭhatnak caan ṭha hna zong hi a thar in na kan pek ṭhan caah hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah thangṭhat i kan rak rat tikah hin kan pum lawng si loin Bawipa nangmah nih thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin chawva thluachuah a simi hna zong hi kanmah le kan lungthin kan i thleh ning cio in cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh mission caah siseh lawmman in siseh na sinah kan rak put petu vialte hna zong Bawipa nangmah nih a thar in thluachuahnak pe ko hna. Bawipa nihin ni caan hna ah hin a cheu cu pek an duh ko na tein rian tlamtlin lo ruang le dam lo ruangah a pe kho lomi na fale zong kan um ko lai. Bawipa a rauh hlan ah rian zong tlamtling in an hmuh i damnak zong an hmuh i Bawipa na sinah a pe kho ṭhanmi an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna. Culawng si rih lo Bawipa nihin ni caan hna hin Bawipa na dawtnak a pemh an pemh lo caah Bawipa na sinah cheuhra cheukhat zong hna zong hi a rak pu kho lomi na fale zong hna zong hi kan um ko. Bawipa na dawtnak hna hi a thuh a kau in kan theih i na sinah lunglawm tein a pemi kan si khawh nakhnga na thiang thlarau in Bawipa nangmah nih kan cawnpiak hram ko. Bawipa nihin ni kan in pekmi chawva hna zong hi Bawipa taksa thinlung thlarau a dam lomi hna nih taksa thinlung thlarau an damnak caah le nangmah ramkauhnak caah si khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak rak kan pek piak hram ko. A hmangtu vialte hna zong Bawipa nangmah nih na van fimnak in cawnpiak hna law Bawipa aw hi chawva hna zong an hman tikah hin khuakhan lairel thiamnak zong Bawipa nangmah nih pe ko hna. Bawipa vawleicung kan nun caan tawite chungah hin nangmah na kan pekmi thluachuah hna hi Bawipa midang ca ṭhatnak ah le nangmah ram kauhnak ca hin a hmang siangmi kan si khawh nakhnga na thiang thlarau in lam kan hruai hram ko tiin khamtu Jesuh na min pakhat lawng bochan na sin thla kan cam kan Pathian. te an an lawn lio te si ve caah khan ka hin kan pathum te tu hin Pathian hlasaknak ah kan vun ngei lai. Emmanuel timi si lai. Bawipa na tel lo cun zeitindah ka nun khawh lai? Hi vawlei cungah hin nun man ngei lomi ka si. Zeizong te ah Bawipa nang na tel lo cu hi leilung donghnak ram ah ra ṭhan na ngei lomi ka si. Oh, Jesuh Khrih, ka sinah um zungzal Immanuel. Kei ka nunnak Bawipa nang lawng, Bawipa nang he zungzal lawng ka duh. Nangmah pekmi nunnak in kei ka nung, zeitik caan paoh ah a ka huhphenhtu Immanuel. Bawipa na tel lo cu zeitindah ka nun khawh lai? Hi vawlei cungah hin dawtnak ngei lomi a si. Zeizong te ah Bawipa nang na tel lo cun hi lei ram ah ruahchannak ngei lomi ka si. Oh, Jesuh Khrih, kan sinah um zungzal Immanuel. Kei ka nunnak Bawipa nang lawng, Bawipa nang he zungzal um ka duh. Nangmah pekmi nunnak in kei ka nung, zeitik caan paoh ah a ka huhphenhtu Immanuel. Oh, Jesuh Khrih, kan sinah um zungzal Immanuel. Kei ka nunnak Bawipa nang lawng, Bawipa nang he zungzal um ka duh. Nangmah pekmi nunnak in kei ka nung, zeitik caan paoh ah a ka huhphenhtu Immanuel. Bawipa nang lawng, Bawipa nang he zungzal um ka duh. Nangmah pekmi nunnak in kei ka nung, zeitik caan paoh ah a ka huhphenhtu Immanuel. Immanuel. Hello. Kan dihlak Pathian hmai ah kun in thla cam hna usih. Dawtnak le velngeihnak a khat i a fale a tling a tlak lo misual cung zongah a dawtnak zeitik hmanh ah a dong bal lotu kan Pathian a hmasa bik ah na sinah lawmnak bia kan chim. Na min thiang thangṭha si zungzal ko seh. Hi bantuk nangmah thangṭhatnak caan sunglawi caan duhnung na kan serpiak i hi chungah lunglawm tein na biakinn thiang ah a chuak khomi lawng si loin kanmah le kan umnak hmun cio in nangmah thangṭhat kho dingin nunnak damnak na kan pek cio ca zongah na sinah lawmnak bia kan chim. Salm caṭialtu nih Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu si. Ka herhmi vialte a ka pek dih tiah a ti bantukin a luancia March in Bawipa ni ni chun tiang kan pawngkam ah, kan umnak ah, kan inn ka hram ah, kan chungkhar ah kan ṭih kan phan ngaingaimi ṭhiṭai ṭihnung zong a um ko. Kan Pathian cu chung zong in dam lo zong in kan um. Sihmanhsehlaw na vel na dawtnak na thluachuahnak thawngin a zawfakmi te kan dihlak kan dam ṭhan dih. Na min thiang kan in thangṭhat. Culawng si lo Bawipa hrirai chungin na kan luatter i damnak zong na kan pek caah a hlei in na min thiang kan in thangṭhat ko. Kan fim, kan thiam, kan ṭhawn, kan rum caah si hrimhrim lo. Nangmah vel, nangmah dawtnak, nangmah thluachuah a si ti fiang ngai in kan theih caah na cungah lawmnak bia kan chim. Atu zongah kan Pathian kan pawngkam ah um ko, a thiang ngaingai lo. Cucaah nangmah lungpi himnak dah ti lo kanmah nih Bawipa kan i runveng kho lo. Kanmah nih Bawipa kan i khamh kho lo, nangmah kan in sawm ṭhan ko. Nangmah nih a tang rihmi a thian hlan lo kar kan hlannak kan nunnak ah na thiang thlarau thianghlim in lam kan hruai kan umpi. Cutete cun nangmah vel nangmah dawtnak thluachuahnak thawng tein himbawm tein a luat i a dammi kan si cio khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan Pathian, nihin zong na fale hi vial hi kan phan online in a rak i pumhmi zong an um. Kan dihlak cungah nangmah thluachuah a thar in tlung hram ko seh tiah na sinah bawm hal in thla kan cam. Nihin ah kan Pathian dam lo ruangah lungrethei khuaruah vansan thinphan thlalau in ummi an ca zong ah hin thla kan campiak ko hna. A hlei in Pi Tin Tin siseh, Pu Nawl Hrang zong siseh, Pu Biak Cio zong siseh, an ca thla kan cam. Kan thlacamnak tete na kan thei ngei piak ni ni chun tiang na kan leh caah na cungah lawmnak bia kan chim ṭhan. Damnak tlamtlinnak a ngei taktakmi Pathian na sinah an nunnak an dam lonak kan in chanh. Atu ah Pi Ṭial Ci Mang zong dam lo ruangah siizung ah Bawipa um lio te si. A dam lonak lawng siloin Bawipa atu dam lonak hi a pum cungah um chih tiah thawng kan theih tikah thazaang a der lio te a lung a ṭhawn lo lio te a si tikah kan Pathian a caah thla kan campiak. Ṭhawnnak a petu Pathian nangmah rak si law Teinak a pe khotu nangmah rak si law cutete cun a dam lonak lawng salon te tui tlangrai chung hrimhrim zong ah hin a luat i siizung ah Bawipa himbawm ten dam tein na um i nihin thaizing lei ah inn a lo ah damnak le ṭhawnnak he a rak panh khomi na fanu a si khawh nakhnga a caah thla kan campiak ko. Kan fanu Biakhleipar siizung ah Bawipa a thla in a um. Na sinah bawm hal in thla kan cam, kan thlacamnak na kan leh. Inn le lo te dam tein an rak a fuhpanh khawh ṭhan caah kan i lawm. An nunnak a tang rihmi zong nangmah na kut ah kan in chanh. A dam lonak tete, a tlamtlin lonak tete nangmah na kut ah kan in chanh. Tlamtlinnak Pathian, damnak Pathian nangmah nih kan fanu cungah a thar in thluachuahnak na pek i nikhat in nikhat damnak le ṭhawnnak le ṭhat ṭhan in a ṭhangmi fanu a si chin zungzal nakhnga a caah thla kan cam. An min in kan chim khawh lomi a zaw a fakmi Khrihfabu chungah an um men lai. Sizung zongah Bawipa hngalh loin ummi zong an um kho ko. Cu hna ca zongah thla kan cam. Nangmah nih an dam lonak le an herhnak zawn ah Bawipa i phuang law cuticun nangmah min in nangmah thawngin damnak tlamtling an hmuh cio khawh nakhnga an ca zongah hin thla kan campiak hna. Culawng silo Bawipa atu lio te ah hin kan chungtel Pi Ṭial Tlem kan nu Ma Hlawn nu sian lo ngai in nizan ah hi vawleicung nunnak in taksa a kan ṭhen tikah kan Pathian kan ngei a chia hringhran ko. A caah zeihmanh tuah khawhmi kan ngei lo. Kan nu kan pi cu na dawtmi na fanu a si. Na ṭang cungah na pawm lai. Zungzal nunnak ah Bawipa na thlauthlak lai lo ti kan zumh caah kan hna a ngam ko. Sihmanhsehlaw a tantakmi a va siseh, a fale tu le si hna seh, rualchan cingla selaw neihniam le Khrihfabu kan ngeichiatnak vialte hi nangmah sinah kan in chanh. Nangmah nih kan hnemh, thazaang thar kan pe law, in tuar khawhnak kan ngei cio khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan cam. Hi vawleicung nunnak hi zeitluk in dah a tawi i Bawipa zeitluk in dah kan cungah a phanh cio ti zong hi kan i fian khawh nakhnga nangmah nih nun kan chim hram ko ti zong na sinah thla kan cam. Kan Pathian, ni ni chun tiang fanu fapa te nauthar te hna na kan pek. Hi na ke hram ah na biakinn thiang ah kan chuahpi kho rih hna lo. An umnak cio ah nangmah nih ṭhawnnak, damnak, ṭhatṭhan in ṭhannak zong pe cio hna law caan ṭha na sersiam piak hna i nangmah ke hram ah nangmah biakinn thiang chungah an rak chuahpi cio khawh nakhnga an ca zong ah thla kan cam. Member thar tete zong an um. Caan chia chung si caah Bawipa an caah thlacamnak kan ngei kho lo. An dihlak cungah nangmah lamhruainak, nangmah thluachuah zong um cio sehlaw Bawipa cu tete cun caan ṭha chungah thlacam piaknak le nangmah sinah apnak zong kan ngei khawh nakhnga zaang kan fah ṭhan ko sawh tiah na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan Pathian, kan fale vialte sian an kai lo chungah nangmah nih na umpi hna inn chungah an cawlcanghnak leng zong an chuah an umkalnak ah nangmah umpinak lamhruainak le huhphennak in dam tein an um cio khawh caah le lawm tein caan an hman cio khawh ca zongah na cungah lawmnak bia kan chim. Kan Pathian, nu le pa kan ngeihmi kumkhuan upa le sami hna te zong nangmah nih damnak ṭhawnnak na kan pek piak hna i ni chun tiang Bawipa nangmah na dawtnak nunnak chungah kar an hlan ri ca zongah na sinah lawmnak bia kan chim. A tang rihmi an nunnak lamthluan zongah nangmah na hruai hna. Tartlung taktak tiang a kan nunpi kan caah Khrihfabu caah thluachuah a kan halpiaktu an si zungzal khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak ko hna. Kan Pathian cu lawng si loin rian a ṭuanmi vialte hna an rianṭuannak chungah siseh, an tlun an kalnak zongah siseh, nangmah umpinak lamhruainak le thluachuahnak himbawmnak a um caah na min thiang kan in thangṭhat. A tang rihmi an tlunkalnak le an rianṭuannak ah nangmah umpinak, nangmah lamhruainak le nangmah himbawmnak an cungah um cio khawh nakhnga an ca zongah thla kan campiak hna. Atu lio ah rian ngei loin rian a kawl cuahmah mi hna an ca zongah bawm hal in thla kan cam. An ca na chiahpiakmi rian um lai ti kan zumh, kan hna ngam. Cu rian an hmuh i an ṭuan cio khawh nakhnga ca zongah hika hmun ah hin an caah thla kan campiak ko hna. Kan Pathian herhhai ruangah khualam ah ummi hna an um lai. Cu hna zong anmah an tlun an kalnak an lamthluan cio ah nangmah lamhruainak umpinak um selaw him le bawm ten kan sin an rak phanh cio khawh nak hnga zong hika hmun ah an caah thla kan campiak ko hna. Kan Pathian kan Khrihfabu chungah department vialte kan cawlcanghnak Khrihfabu pi kan cawlcanghnak zong Bawipa caan chia ruangah kan cawlcang thiam lo biakinn zong khar a si cu vialte nangmah nih na hngalh kan duh caah si lo caan chia ruangah a si caah kan Pathian atu ah caan ṭha na kan pek ṭhan i Cutete cun kan biakinn zong cim zong siseh Bawipa department te cawlcanghnak tete zong kanmah le kan si khawh tawk tein kan tuah lai zong tikah hin nangmah nih kan umpi lam kan hruai Bawipa cutete cun ralring tein thil kan tuah i kan biakinn kan hmannak nih hin kan caah ṭihnung lungretheihnak siloin nangmah leikap ah kan i naih chinnak le na dawtnak a thar in a kan ruahter ṭhan i na sinah lawmhnak bia kan chim ṭhannak a caan khawhnak hnga kan biakinn zong hi thluachuahnak kan pek biakinn a chungah Bawipa a cawl a cang i an thangṭhat i Bawipa thil a tuahmi vialte kan nun zong hi nangmah nih kan kilveng hram cio sawh ti zong na sinah bawm hal in thla kan cam ko. Kan Pathian kan nu le pum lawng lo ummi hna te an ca zongah thlacam kan duh ko. Caan chia chung si tikah sizung an um hmanh ah Bawipa i umpi le i veh khawh a si lo tikah cucu kan caah thil har ngai pakhat a si. Kan Pathian cu bantuk chung kar kan hlan lio ah nauthar te zong caan ṭha kan na kan pek i kan ngei tikah nangmah lila a kan umpitu thazaang kan petu thluachuah a kan petu rak si ṭhan zungzal ko sawh ti zong na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan Pathian hi bantuk tein caan zeimawzat chung nangmah thangṭhat kho loin na um i atu ah nangmah thangṭhat khawhnak Bawipa caan ṭha kan hmuh ṭhanmi cungah na min thiang kan in thangṭhat. Nihin zong nangmah kan in thangṭhatnak ah himbawm tein lunglawm tein na kan thangṭhatter caah na cungah kan i lawm. Kan in thangṭhatnak vialte Bawipa na min thannak a cang selaw nihin na hla thiang kan sakmi na biathiang Bawipa kan i hrawm laimi na sinah thlaza kan cammi Bawipa kan tuahsermi vialte hi nangmah na min thannak ah si zungzal ko seh. Kan caan kan nunnak a tang rihmi na kut thiang ah kan in chanh. Na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa, ka minung hawi lakah santlai lo bik le a chambaumi ka si. Ngeichia sui le ngun chawva zong zeihmanh ka ngeimi hi vawlei a um lo. Siseh ka sining cu i philh in caan tampi a ka porhlaw. Ruamkai porhlawtnak nih hin ka nunnak cu a zel dih. Aw nunnem Bawipa run ka hruai ṭhan law ka sining ka hngalhter ṭhan ko. Porhlawtpi awk tlak zeihmanh ka ngei lo. Bawi. Bawipa sal santlai lo ka si. Ka ṭuan awk rian hmanh tlamtling lomi ka si. Bawipa ka minung hawi tluk in fimnak le thiamnak zeite hmanh ka ngei lo. Ka nun mi hawi nun a phan lo. Ka minung hawi ca ṭhathnemnak ka ngei lo. Siseh ka sining cu i philh in caan tampi a ka porhlaw. Ruamkai pawl dawtnak nih hin ka nunnak cu a zel dih. Aw nunnem Bawipa run ka hruai ṭhan law ka sining ka hngalhter ṭhan ko. Porhlawt ti awk tla zeihmanh ka ngei lo. Bawipa sal santlai lo ka si. Ka ṭuan awk rian hmanh tlamtling lo mi ka si. Bawipa kei sannak hi na duhnak lam ah run ka hruai zungzal ko. Nang ca le ka minung hawi ca santlai lo chambau ka si kha ka hngalhter. Siseh ka sining cu i philh in caan tampi a ka porhlaw. Ruamkai porhlawtnak nih hin ka nunnak cu a zel dih. Aw nunnem Bawipa run ka hruai ṭhan law ka sining ka hngalhter ṭhan tuah. Porhlawt ti awk tla zeihmanh ka ngei lo. Bawipa sal santlai lo ka si. Ka ṭuan awk rian hmanh tlamtling lo mi ka si. Bawipa nih sualnak kan pek seh. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahharnak ngaingai a si ko. Van in lei ah a rung ṭum ko. Kannih kha a kan dawt caah si a si. Kannih kha a kan dawt caah si. A si, a si, kan caah a si ko kan caah. Kan Bawi a rung ṭum in zaangfahnak um lo in vailam tahnak cung ah an thlak. A thi chuahnak le a innak thihnak vialte a fak bik a in. Khua zeital ah an chim cang maw? Sifah le rethei ah huahnak kha na kha sifah le. Rethei a huahnak kha a si a si kan caah a si ko kan caah Khambawi a rong ṭum in zaangfahnak um lo in vailam tahnak cung ah an thlak. Khi khua ṭha bik kong kan thei cang. Bawi Khrih a zummi nih an co lai. Sihmanhseh van khua thar ah khin kei umnak ta an rem cang hnga maw hnga maw kei umnak ta a rem cang hnga maw a si a si kan caah a si ko kan caah kan bawi a rong ṭum in zaangfahnak um lo in vailam tahnak cung ah an thlak. Kan pa kan halnak run kan ngai nangmah hlei in a ṭha hodah um a thiang thlarau in run ka chim van in ṭha le khamtu bawi kong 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 van in ṭha le ka khamtu bawi kong a si a si kan caah a si ko kan caah kan mawi a rong ṭum in zaangfahnak um lo in vailam tahnak cung ah an thah. Nihin thawhṭhan ni thiang ah Pathian bia i ruahṭi ding i ka van i thimmi Baibal ca ka van rel colh lai. Matthai thawngṭha a ngan pali a hme 23 in 25 tiang kha ka van rel lai. Matthai thawngṭha a ngan pali a hme 23 in 25 kar kha a si lai. A tlangpi cu Jesuh nih a cawnpiak hna, a chimh hna i a damter hna ti si. Jesuh cu Galilee ram dihlak ah khan aa chok i pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i pennak thawngṭha kha a chimh hna i zawtnak le fahnak a ingmi a phunphun kha a damter hna. Amah thawng cu Siria ram zongah khan a thang i zawtnak a phunphun in a zawmi vialte hna le harnak a phunphun a ingmi hna kha amah sinah cun an ratpi hna. Khuavang nih a tuahmi hna le mitlu a simi hna le a zengmi hna kha a, dam, a damter dih hna. Galilee ram le khua pahra timi peng khan le Jerusalem khua le Judea ram le Jordan tiva khatalei ral ram in mi tampi an ra i amah kha an zulh. Nihin i Pathian thawngṭha hrawmṭi ding i tlang ka van i tarmi cu bulletin ah kan hmuh cang bantukin Jesuh Khrih a fuh a panhtu hna cu ti ka si. I bia pakhat in von fun ahcun Jesuh Khrih a fuh panhtu hna cu timi hi nihin ah Pathian bia in thazaang lakṭi ding in tlang ka van i tarmi a si. Pathian sinah thla kan cam lai. Sertu kan Pathian, na bia hi minung fimnak le hngalhnak le cawnnak in chimrel khawh le phuan khawh a rak si lo. Sihmanhsehlaw nangmah cu mithmuh lo thlarau in naa phuan ahcun na bia thlua na chuah cangmi kan relmi hi a theitu vialte hna le a reltu kan caah a thar in thluachuah a pe ṭhantu na si. Cucaah na bia kan phuan dingmi hi a kan hrawmhtu le a phuangtu, fiannak kan petu Thiang Thlarau nangmah rung si ṭhan dingin Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. August thla a zarhkhatnak nin thawh ṭhan ni thiang thing i thawngṭha chimnak ka hmuh tikah hin kaa lawm ngaingai. Pathian zong ka thangṭhat. Cun hi thawhṭhan ni thiang ah biakinn thiang chungah a rami lawng si loin online zong in kanmah kan umnak hmun cio in Pathian thawngṭha a rak kan hrawm i a kan pumhmi mi vialte hna nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha von chim hmasa ka duhmi a si. Nihin ni Pathian bian tlangtar ka van i thimmi cu kan chim cang bantukin Jesuh Khrih a fuhpanhtu hna cu ti hi a si. I vawlei cungah biaknak tampi a um ti cu ho paoh nih kan theih ciomi a si. Vawlei cung biaknak kong hi Bible sianginn ah an kan cawnpiak i biaknak kong hi a ṭha lomi um lo, a ṭha dih ko. Asinain aa dangmi biaknak vialte chungah aa dangmi cu zeidah si ti si ahcun na sualnak kaan ngaihthiam cang, na thiang cang asiloah na zumhnak nih aan damter cang tiah a chimtu Pathian a um dah kaw ti hi biaknak dang ah an kan cawnpiakmi ka theih bal lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan biakmi kan zumhnak kan biaknak ahcun na zumhnak nih aan damter, na zumh ahcun na nung lai tiah a kan chimtu Pathian Fapa kan Bawipa Jesuh Khrih kan ngeih hi zeitluk in dah mi vanṭha kan si ti hi chim khawh lomi a si. Cucu kan caah damnak thawngṭha pakhat zong a si. Nihin ah Pathian hla thiang kan sakmi van in lei ah a rong ṭum nang le kei khamhnak caah timi hla kan sakmi hi biaknak dang nih an sak khawh lomi hla a si. Nangmah khamh awkah aan kawl, thianh awkah aan kawl timi hla kan sakmi hi biaknak tampi nih sak khawh lomi hla, Khrihfa zumtu nih kan sakmi hla a si. Cucu a sunglawi taktakmi a si. Nangmah khamh awkah Pathian nih aan kawl. Nangmah thianh awkah aan kawl. Ruah tikah hin khuaruahhar a sunglawi taktakmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung a tlonlen lio ah hin a dam lomi, a zaw a fakmi a damter hna. Thinlung a zawmi, taksa in a zawmi, cun thlarau mit in a zawmi an si ah, cun vawlei cung mit in a zawmi, a dam lomi, a cawmi an si ah, kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a damter hna ti kha kan hmuh. Cucaah mi tampi nih an fuhpanh. Zei ruang an fuhpanh? Biahalnak nganpi a ra kho. Amah Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi cu a dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo. A zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awk tu ah ka ra, tiah a tinak kan hmuh. Hi bia hi Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa lawnglawng nih a chimmi bia a si. Mathai pakua pakua 15 Mark 2 17 ah fiang tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bia kan hmuhmi a si. Hi chimmi bia hi biaknak dang ah kawl u silaw kan hmu lo men lai. Hi bantuk a chimtu hi kawl u silaw Khrihfa kan biaknak lawng ah a um ko lai ti hi ka zumhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih rian ṭuan hram a thawk. Sinain a rauh hlan ah a min a thang ti ko si lo. Khua dangdang in Jesuh Khrih cu an fuh panh. Jesuh Khrih a fuh panhtu cu aho pawl dah an si? Ruah tikah hin aho aho pawl ding dah Jesuh Khrih cu an fuh panh kan ti si ahcun misual, mi nauta, santlai lomi, a zawmi, a dam lomi, mit khua hmu lo, mitcawmi, a kal kho lomi kebei, a tek kho lomi mizeng, cun bawmh a herhmi lawngte nih Jesuh Khrih an fuh panh ti hi Bible caah kan hmuh khawh. Cu tikah Jesuh Khrih a fuh panhtu hna nih an fuh panhmi cu man a ngei maw? Ti hi ruah tikah hin a ngei tuk ta, a ngei. Jesuh Khrih a fuh panhtu hna cu man a ngei tuk, man sunglawi he an kir. Zeitin tiah zeitindah a tuah hna ti si ahcun an a damter hna, an dam. An sualnak a ngaihthiam hna, an dam lonak vialte a thianhpiak hna, an hlawhtling. Hlawhtlinnak he Jesuh Khrih nih a kirter hna ti hi kan hmuh. I khua pahnih hna an zawtnak kong ha tlawmte van chim ta ka duhmi a si. Cu khua cu a pakhatnak ah Galilee mi hna an khua, Galilee khua ti ko si law Galilee a ummi minung an zawtnak tlawmpal te van chim ta ka duhmi a si. Galilee ram cu kan theih cio bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih a tonlennak hmun le ram a si. Bawi Jesuh Khrih zultu hna a tam deuh cu Galilee mi an si. Judah Iskariot pakhat lawng kha hmun dang mi a si ti cu kan theih cio lai ti ka zumh. Jesuh Khrih cung zongah titsa ngei taktakmi Kawl holh van ni hlan ahcun Jesuh Khrih cung zongah titsa ngei taktakmi hi Galilee mi an si. Cu Galilee miphun cu din le ei ah siseh, vet ei hnipuan ah siseh, nifatin te an herhmi khuasak a tin tuknak ah an cham a baumi an si lo. Biadang chim ahcun bawmh a herhmi an si lo. Cu van chim rih ahcun kanmah Laimi khuate sifak bantuk kan si lo ti khi a si. Sihmanhsehlaw khatlei kap ah nuam tein a nung ngaimi an si nain bawmh hau loin a ummi khuasa kho an si nain khatlei kap i an rak herh ngai vemi cu politic lei ah a paw ṭam ngaingaimi an rak si ve. Zeitindah a si ti si ahcun Rom cozah uknak chungin chuah khotu le hruaitu ṭha an rak herh ngaingai ve. Nihin ah kannih zong din le ei, vet ei hnipuan, nifatin te kan cawlcanghnak ah kan herhmi ah hnangam tein lungrethei tuk loin kan um a um lomi lungretheihnak a ngei lomi kan si kho ve men. A bik in a hlei in America bantuk ram thumnak ah a phan cangmi kan caah cun kha bantuk lei ah lungretheihnak a um tuk tiah ka ruat lo. Kanmah tein a cawlcang i a nung khomi kan si dih. Kan hna ngam, bop kan herh lo te ko si lo. Asinain cu nih cun Galilee mi hna an chambaunak sorry an ngaihchiah bawmh an herh lonak nih khan damnak taktak a pe kho hna lo. Nang le kei zong nihin ah hin ram thumnak ah kan um ko nain Laimi ram thumnak a phanmi vialte a cawlcang khomi vialte cuni cun damnak tlamtling taktak hi a kan pe kho lo dah kaw Jesuh Khrih lawngah thinlung taksa thlarau damnak a um. Jesuh Khrih a fuh panhmi ca lawnglawng ah thinlung taksa thlarau damnak taktak hi a um dah kaw ti hi nihin a thar in thei ṭhan hna usih tiah ka van in sawm duhmi hna a si. Cun a pahnihnak ah Jerusalem khua hi an zaw ve, dam lonak an ngei ve. Jerusalem khua cu Judah mi khuapi, khualipi a si. A chung i ummi pawl hi khuapi ah kan um tiah i uarthlar, i porhlawt, i uah ngai dawh an si. Jerusalem temple umnak khua a si fawn tikah hin kannih cu khuapi ah kan um khuate te hna cu tiah zei rel lo ngai in an thinlung put le an umtu dan hi cu Jerusalem khuapi cu i uahpi dawh ngai in um dawh a si. Zeicahtiah Jerusalem temple lawnglawng ah Pathian biak khawh a si tiah a ruatmi mi cheukhat an um ve. Khuadang an kal zongah, khuadang an va kal le khuadang an va tlawn zongah cu Jerusalem lei hoih in thla an cam tawn ti hi a si. Daniel zong kha zoh u law Jerusalem hoih in nikhat ah thla voi thum a cam tiah kan hmuh kha. Daniel cauk chung a ngan paruk chungah kan rel ahcun cucu kan hmuh lai. Sihmanhsehlaw Jerusalem temple building nih damnak taktak a kan pe kho lo dah kaw ti van lakter ka duhmi si. Damnak hmuh ding ahcun Jesuh Khrih fuh panh hrimhrim a rak haumi a si. Nihin ah ram thumnak ummi pawl kannih zong nih vawlei cung khualipi ah kan um tiah i uah le i porhlawt a fawite. Cu khuapi nih damnak a pek ve hna lo bantukin nang le kei zong khuapi kan umnak nih hin khamhnak a kan pe kho lai lo fawh. Hi khuapi ah hin damnak a um hlei lo dah kaw. Jesuh Khrih lawng ah kan damnak a um. Jesuh Khrih lawnglawng hi thinlung taksa thlarau ah kan damnak a si. Jesuh Khrih a fuhpanhtu nih cucu an hmuhmi a si ti kha von lakter ka duh. Cun a pathumnak ah damnak duh ah Jesuh Khrih a fuhtu hna kong hi tlawmpal te von chim ṭhan rih ka duh. Mathai thawngṭha a ngan panga chung sorry Mathai thawngṭha a ngan pariat a hme panga chung kan rel tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Rom ralbawipa nih a sin ummi pa a damnak ding caah Jesuh Khrih cu Kapernaum khua a va luh ah khan a rak don ti kan hmuh. Rom ralbawipa nih a chimmi cu hi si. Bawipa ka sin ummi pa a zaw i inn ah a ril ko. A cawl zong a cawlcang kho lo i a zual ngaingai tiah a ti. Jesuh nih ka rat lai ka damter lai ti. Sihmanhsehlaw Rom ralbawipa nih a timi le si ti si ahcun Bawipa nangmah cu ka sin up kha ka sin ka, ka umnak inn rat kha a hau lai lo. Hika hin nawl hoi pe law a dam ko lai tiah Rom ralbawipa nih cun Jesuh Khrih cu a ti. Ralbawipa a zumhnak kha Jesuh Khrih nih a hmuh tikah cun ralbawipa cu a thaw i inn ah va ṭin law na zumhmi cu tuahpiak na si lai tiah a ti. Cu a ti lio caan te ah cun ralbawipa sal cu a sin um cu a rawk dam ti kha Bible chungah kan hmuhmi a si. Ralbawipa nih a sinum pa damnak caah Jesuh Khrih cu a fuh panh i a sinum pa damnak a hmuh. Cun Mathai thawngṭha 15 21 in 28 chungah zeidah kan hmuh rih kan ti si ahcun a tawinak lawng ka chim lai i kan relmi si caah aho paoh nih kan rel dihmi si caah khuavang nih a tuahmi nu khuavang nih a tuahmi fanu Khuavang nih a tuahmi nu damnak caah hin biadang von chim rih ahcun khuavang nih Kana mi nu a fanu kha a tuah a zawtter. Sihmanhsehlaw cu Kana mi nu nih a fanu khuavang nih a tuahmi nu damternak caah Bawipa Jesuh Khrih cu a fuh panh. Zeitindah ti? David fapa ka zaangfah tuah tiah fak pin a au. A tawinak ka chim lai i Jesuh nih aunak aw cu a thei lo ti si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a lehmi cu hi si. Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawng ah pei thlah ka si ko cu tiah Jesuh nih Kana minu cu a leh. Cu tikah minu cu a ra i Bawipa Jesuh Khrih hmai ah cun a khup aa bil a kun i Bawipa ka bawm ko tiah a ti. Jesuh nih cun a voi hnihnak a leh ṭhanmi cu a si ti si ahcun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo ti a leh ṭhan. Minu nih cun a leh rihmi cu hi si. Cucu a si taktak ko Bawipa. Sihmanhsehlaw cabuai cungin a tlami rawl ṭil tlawt cu uico nih an ei ve tawn ko pei tiah a leh. Kana minu ka uar taktak. Jesuh nih cun a lehmi cu na zumhnak a ṭhawng ngaingai, zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kaan tuahpiak lai tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun Kana minu a fanu cu a rak dam ti kha Baibal chungah kan hmuhmi a si. Hika zawn ah von lakter ka duhmi cu kan fale hna nunnak ah siseh, kan chungkhar nunnak ah siseh, nu le va kan nunnak ah siseh, pumpak kan nunnak zong ah siseh, thinlung taksa thlarau damnak kan hmuhnak ding ahcun nu le pa hrimhrim nih pumpak hrimhrim in Jesuh Khrih kan fuhpanh a herh tuk hringhran ko ti kha lakter ka duhmi si. Jesuh Khrih a damnak tlamtling a um zia hi nih hin a kan cawnpiak. Cun Mark thawngṭha ngan pakhat 40 chungah zeidah kan hmuh rih kan ti siah cun Jesuh sinah thinghmui pakhat a ra i a khup aa bil. Thinghmui ma in thian dingah Jesuh Khrih kha bawmh a hal. Midang chim ahcun a thinghmui hman dam dingah Jesuh Khrih kha bawmh hal dingah thinghmui a zawmi pa cu a ra. Jesuh Khrih nih cun a tawinak cun va thiang cang a ti i a dam ti kan hmuh. Cun kum 12 ti chuak in a zawmi nu nih a ngaihchiah vialte hmangin doctor sibawi sinah aa thlop a panh asinain a dam kho hlei lo. Jesuh hnulei ah khan a ra i a puanki te kha cu Jesuh Khrih a ra ti kha a theih tikah damtertu a si ti kha a theih tikah amah ka ton lo a puanki tal ka tong ahcun ka dam hrimhrim lai timi kha zumhnak a ngei cu nu nih hin. Tikah cun cu nu cu Jesuh Khrih hnulei khan a ra i a puan ki te kha a tongh i chikkhat te a thi kha a pit ti kha Bible chungah kan hmuh. Jesuh Khrih nih hodah ka tong? Mipi cu hal hna. Mipi nih an lehmi cu a phunphun in an dok ko lai ti si ko. Peter zong nih an tongh ti kha si ko. Sihmanhsehlaw aho nih an tongh lo, aho nih an in tongh lo an ti. Jesuh Khrih nih aho nih dek a ka tongh ko tiah ka chunglei in ṭhawnnak a chuak pei ka hngalh cu tiah a ti hna. Cu nu nih cun e a ka hngalh cang ti kha theih. A ning a zak lo cu nu cu. A ka hngalh cang ti kha cu nu nih cun a theih tikah therphang lengmang in biadang chim ahcun ṭihphang lengmang in leng ah a chuak i Jesuh ke hram ahcun a bok. Jesuh nih ka fanu na zumhnak nih aan damter dai tein va kal ko tiah a ti. Kum 12 thichuak a ngaihchiah zong a dih dih aa thlomh dih cangmi a dam kho lomi Jesuh Khrih a panh tikah damnak a hmuh. Lungretheimi lungretheimi hna damlo hna miphar mitcaw mizeng hna nih dam duh ah Jesuh Khrih an fuh panh tikah an lawng in an kir lo. Hlawhtlinnak an kir ti kha Bible ah fiang tein kan hmuh. An herhmi kha a pek hna, a damter hna, sual a ngaihthiam hna, zungzal nunnak a pek hna. Nihin vawlei cung kan zoh tikah COVID-19 nih vawlei cung hi a lu taw leh bak. COVID-19 nih vawlei thar a tuah. COVID-19 nih nunnak thar a tuah. COVID-19 nih vawlei cung bi thar chuah bantukin thar a chuah cuahmah liomi ah kan kal ti ko si law kan palh tuk lai ti ka zum lo. Zeicahtiah COVID-19 nih pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong hi a thlen ko hi. A thlen lo kan ti kho lo thlen. A thlenmi cu kut tlaih zong um ti lo. Thil thar chuak cu. Cun kan i biakchawnh ning zongah hmurhuh he i biakchawnh deuh a tam cu zong cu thlen. Cu nih cun zeidah a von chuahpi rih te khawhmi si ti si ahcun kan thinlung put kan ziaza zong hi a thlen kho. Thinlung khuaruahnak, thinlung khuacuanhnak zong hi a thlen kho. Taksa, thinlung, thlarau ah duhsah tein dam lo lei ah a kan thlen sual lo nak hnga ralrin tein kan um peng hau. Minung kan si caah thinlung taksa thlarau ah atu bantuk thil ṭhalo nih duhsah tein a kan zorter khomi lawngte kan si. Cu caan ah cun kanmah tein zeitindah Pathian a ka dir khawh lai timi hi ruah caan a phan. COVID-19 nih vawlei cung a thlen lio ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak thazaang derthawmnak lei ah a kan thlen sual lo nak hnga i ralrin kan herh ngaingai lio caan a si. Chunglei cunglei nawl chuah ning in cunglei nih hitin tuah u tiah order an kan pek ning bantukin cawlcangh le thazaang thar lak lengmang kan herh. Pathian kan zumhnak ah kan der tuk cang caah Pathian kan fuhpanhnak ah ka tha a der tuk cang caah kan Khrihfabu zong a thazaang a der tuk cang caah biakinn ah rak chuak cio cang u kan hlip hlau lai biakinn ah rak chuak cio cang u Pathian kan thangṭhat ṭi lai ti sawmnak nak in kan umnak hmun le kan phanhnak hmun paoh ah Pathian a hlammi Pathian a fuhpanhmi Jesuh Khrih a pehtlai tein fek tein nun a ngeimi si peng ko hna usih ti tu kha sawm kan duh deuhmi hna si. Bawi Jesuh Khrih cu zeizong vialte cungah nawl ngeitu le thil ti khotu a si ti kha khuazei paoh kan umnak ah philh hlah usih. Jesuh Khrih cu kan zeizong dihlak pe usih. Jesuh Khrih cu kan taksa in a taksa in silole mipum in kan hmu kho lo. Harnak teipiak awk zongah kan inn chungah a ra lai lo nain thlarau in kan sin a um zungzal. Thlarau in a kan umpi zungzal ti kha philh hlah usih. Jesuh Khrih nih a kan hmuh dih. Jesuh Khrih nih siseh a timi cu a si kho dihmi a si. Zei bantuk zawnnak dah kan ngaih? I zoh ṭhan tuah hna usih. Zawtnak kan ngei dih lai tiah ka zumh. Minung fa simi nih zawtnak ka ngei lo timi hi a um lo tiah scientist pakhat nih cun rian ca a ṭial. Cu zawtnak timi cu a phun tam taktak zawtnak kan ngei dih. Mathai thawngṭha 4 23 25 kan relmi ah khan zawtnak phunphun in a zawmi vialte hna le harnak phunphun in harnak phunphun a ingmi hna kha amah sinah cun an ratpi hna. Khuavang nih a tuahmi hna le mitlu a simi hna le a zengmi hna kha a damter hna ti kha kan relmi a si. Kannih zong i check ṭhan cio tuah hna usih. Zawtnak zei bantuk zawtnak dah kan ngei? Kan zawtnak hi a symptom kan i dang cio lai. Mi cheukhat cu kan zawtnak hi kan i thei lo men lai. Takpum dam lonak in a zawmi kan um lai. Thintawinak in a zawmi zong kan um lai. Duhfa hakkauhnak in a zawmi zong kan um lai. Mi kong ceihnak in a zawmi zong kan um lai. Bia tampi chim hmursau zawtnak in a zawmi zong kan um lai. Cun ziar ngaih pan ngaih zawtnak in a zawmi zong kan um lai. Cun a cu pa cu ka zoh tikah ka rem lo, a cu nu cu ka zoh tikah ka rem lo tiah midang rem lonak a zawt in a zawmi zong kan um kho. Cun chungkhar zongah kan fale hna kan i pehtlaihnak ka fa cu ka pehtlaih kho lo ti zong kha zawtnak pakhat si ve cu. Nu le pa kan lakar zongah, nu le va kan lakar zongah kan nu cu cuti kha ti tiah kan ruahmi zong kha zawtnak si ve cu. Kha bantukin zawtnak phunphun in a zawmi lawngte kan si lai tiah ka zumh. Cu bantukin a zaw khomi lawngte kan si fawn. Kan zawtnak hi aa khat cio lai lo. Kan sining kan i dan bantukin. Nihin ah cu bantuk zawtnak phunphun in kan zawt i kan dam khawhnak ding ah cun damnak tlamtling a ngeitu kan Bawipa Jesuh Khrih kan fuhpanh hrimhrim a herh. Thinlung taksa thlarau ah damnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih kan fuhpanh hrimhrim a herh. Fuhpanh cio hna usih ti kan sawm hna. Fanu fapa damnak ding caah Jesuh Khrih kan fuh a herh. Chungkhar kan damnak ding caah Jesuh Khrih kan fuhpanh a herh. Kanmah pumpak kan damnak ding caah Jesuh Khrih kan fuhpanh a herh. Lungthin damnak ding caah Jesuh Khrih kan fuh peng a herh. Kan thlarau damnak caah Jesuh Khrih kan fuh peng a herh. COVID-19 zawtnak in vawlei cungah khat ko hmanh sehlaw hi zawtnak in kan damnak hnga ding caah Jesuh Khrih kan fuhpanh a herh. Kan ram le vawlei kan umnak state le khua le ram a um a dam tein um khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah hrimhrim nih Pathian sinah thla kan cam a hau i Pathian Jesuh Khrih kan fuhpanh hrimhrim a herh. Kan miphun, kan ram, kan Khrihfabu a damnak hnga ding caah hin lamdang a um lo dah kaw. Jesuh Khrih kan fuhpanhmi hi kan damnak bik, damnak tlamtling a si ko ti kha von nolh ta ka duhmi a si. Jesuh nih amah a fuhpanhtu pawl a dawn bal hna lo. Damnak a pek hna, an herhmi a tuahpiak hna. Hawidawt vialte hna atu in hmailei kan kalnak ding lamthluan ah hin thinlung taksa thlarau in damnak tling kan co khawhnak hnga ding caah hin Bawipa Jesuh Khrih fuhpanh cio hna usih. Bawipa Jesuh Khrih sinah i pe phot cio ko hna usih. Kan pumpak nun in thok usih, kan chungkhar nun in thok usih, kan pawngkam nun in thok usih, kan Khrihfabu in thok usih law, kan umnak hmun le hma state khua le ram in thok usih law, kan dihlak tein Bawipa Jesuh Khrih a fuhpanh khomi Bawipa Jesuh Khrih sin a rami damnak a bia kaa khat kha kan zawtnak vialte caah damnak a simi Pathian Fapa Jesuh Khrih hi fuhpanh chinchin ko hna usih. Jesuh Khrih a fuhpanhtu hna cu damnak tlamtling an hmuh dah kaw Jesuh Khrih a fuhpanhtu hna cu hlawhtlinnak tlamtling an hmuh dah kaw ti hi nihin ah thawngṭha i hrawmṭi dingah ka van i thimmi a si. A theitu a chimtu kan dihlak cah Pathian nih a bia a thar in thlua kan chuahpiak ṭham ko seh. Amen. Tampi ka lawm. I nihin ni Pathian kan thangṭhatnak cu hi vial hin kan dokter lai. A hmaizarh zongah lunglawm tein dam tein kan tong cio hna lai. Pathian nih lam kan hruai cio ko seh. Atu cu kan dihlak tein kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan pumhnak kan dokter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin na thawhṭhan ni thiang ah hika biakinn thiang chungah ra in Pathian a thangṭhattu vialte cungah siseh, kan umnak hmun cio in online in Pathian thawngṭha a ngai i a thangṭhattu vialte hna Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin sertu Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai hawikomh umpinak thluachuah thar vialte cu atu le a zungzal dong hin loin hmun camcin ko seh. Amen. Kan i lawm. Pathian nih thluan chuah cio hna seh.